Apay, akas to'y tibiyag. Agrurutap, ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a glory, adinan inlanad ti address na. Gamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy Mother's Day iti dungdungwag amamak ani Mary Ann Paas from Rowan Paas. Shout out kada Esperanza Balangan, Inday in Town, Jen Pablo, kan Jasmine Rivera. Sydney kan Dayan Cacho, Apok ada Kane, Ayana, Zane, kan Clinton Cacho from Erwin Cacho. Happy Mother's Day kadagiti kakabsat ko, Ada Boboban, Veronica, Madagsen, Marilyn Halyorina, Elsa Pugon, kastamat kadagiti ipag ko ada Joanne, Eloisa ken Renalyn from Melay of Jadi. Anak ko dita Pinas, ada Jonah, Elaine ken Ella Joy, kastamat da Corazon Balaan, Arlene Roque, Jingjing Milan, Pamela Menor, Abby ken Mary Jane from Jonalyn Visaya. Makablaawan nila kay ko Art Novida, ni Manang Melba, Auntie Meli, Tatay Andoy, dita Kurareng Alcala Pangasinan, ni Tatay Bito ken Nanang Helen, ken kakabsat ko dita Daragutan West, San Mariano, Isabela. Makablaawan pa nila kay ko ani Junior Medina, anak ko ada Maymay, JM Maxine from Maricel Medina, iti Saranay, Cabatuan. Shout out kada Yumi's Channel, Harold Almoite, Grace Agtina, ken Rodalyn Ampa. Happy birthday Shirley May Paet, dita Banawang Bantay, Ilocos Sur from Mama Kathy Malana.
Asawa kan anak ko ni Mario, Tufer, Frisian, Jadine Mamasig from Mila M. Vlog. Shout out kada Rhea Joy Cacho kan Spencer, apukok ani Amira from Erwin Cacho ti Macau. Happy birthday kani inang ko kan Happy Mother's Day, Erlinda Gabaldon Lorenzo from Abdul and Bulan Videoke ti Alcala, Pangasinan. Ramos family, the Jmar, JR, Josel, Kaylee, Christian, ni LV, Jerilyn, Miko, Aiza, kan Henry Diving, Auntie Linda, Tito Fred, Akasio kan Labicani family from Judith Ramos. Makablaawan pa ti Villanueva Gregorio kan Arsiaga family from Linda's Vlog di Singapore. Shout out kan ni Geraldine Ungaw kan Amboy Tamayo from Jobert Namyon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Glory. Dear Manang Emmy, Glory kumalatan ti panagan nyo kanyak, no bilang tamaawat yo ti email ko kada kayo. May sa kasigod nga OFW manang, ngam di mo lata komanda kamatan no anya ti pagilyan anapanak, tasyak a mismo, no mabalin la kuma. Kayat ko alipatan ang naggapuak iti dayjay a pagilyan, nga iso ti nakapasamakan, ti jakton malipatan apadas ko. Nagtao dakiti marigrigat a pamilya manang, ngam uray kaskasano, na ikagumaandak a napagadal iti aging ga high school dagiti dadakkel ko. Idi ubingak paylaeng mangmangagkon da iti a drama a maipatpatangatang iti radyo. Gapo tanaesem dagiti dadakkel ko nga agdengeg iti drama, kabayatan ti panagobrada ijay uma. Rugyak manang ti agsalaysay, idi na atake ni nanang ko. Tatang, anya ti ko na ti doktor. Kumusta ka nun ni nanang? Naikagumaan dati naming ni nanang mo, anak. Ngam saan na nakas itisigod ti kasasaad na. Anya ti kayat mo asawan, tatang? Agbalinan nga inutil ti inam, Glory. Saan na makakunail pa'y. Anya? Diyos ko. Makapaladingit na ito ang napasamak, anak ko. Tatang. Diyak ninam lamang agbaan nag-akastoy ta amin. Kanayon apalagipak ni nanang mo, tasigod kat nga rodan nga da sakit na. Ngaman yan ta napasamak matlat tati kastaw. Hanggang masapol nga agbalintaan na tibkar, Glory. Nang runa kat ubing pailaang di kabsat mo. Masapol nga ilawlawag takan kwa na tinapasamak iti inayaw. Sige, tatang. Siya kung ti makamo amang ilawlawag ka ni neneng iti amin. Kasaritak ni ading ko. Manang, ayan da nanang. Neneng, ading ko. Amang ano inton maminsan pa'y nga aldaw ang makaawid dito'y dananang kan tatang. Apay ngamin manang. Dimot na ospital ni nanang tana atake. Wan manang. Masapol nga agtalinaad pa'y laang iti ospital ni nanang. Ngam itapay laang. Ibagakon kan ka ha. Di kanto kumamasmas daw iti langan ni nanang. Apay manang. Gapo ngamin iti sakit ni nanang. Dakkel ti nagbaliwan ti kasasaad na ading ko. Manang? Day tatiag paiso neneng. Kat pangaasim ading ko. Makitinulong kanto amang taripato ko ni nanang ha.
Nang runa no awan ti klasem. Manang? Amok ang naganus ka pa'y unay iti dayta nga edad mo. Tapno maawatam ti amin, neneng. Masapul asanayan ka itan. Tapno di kan tumaikawa iti kasasaad ni nanang itan. Glory, anak. Panagkunakat na ipalawag mo ang naimbag iti adim ti kasasaad itan ti inayaw. Tatang, Kitaom ni Nining ne. Iti naganos nga edad na. Kanayon nga da iti abay ti inayaw. Tunggal kastoy nga awan ti sarak na iti pagadalan. Bambantayan na ni nanang yaw. wan nga rod tatang. Kat pagyamanak launay, tauray no ubing pailaang ni ading ko. Nasagapsap na ti amin nga imbagakkan kwa na. Anak, Maasyanak ka ni nanang. Saanan apulo sa makakunail, kat nakaidalatan. Glory, anak. Ngam husto ti kunayo tatang. Saan arumbang amapukawan tayo itinamnama. Masapul nga agbalin tayo anatibkal. Saan arumbang apaidagal tayo iti daytoy apanubok. Rumbang laang, Glory. Agsisindara na itayo, anak ko. Datayo laang matinamnama titunggal may sakit. Iso arumbang lang nga agsisindara na itayo. Glory, kumusta ni Nana Dalen? Kasi ti sigod, nakaidalatan, taarig nan tinagbalin agulay ako nada iti Tagalog. Gapo iti pan nakaatake na. Ay, Amom ador, kasla na ilunod kami iti panagriknak. ha? Apay kumamat. Itaan niya kumaga po ang mailunod kayo ako nam. Kan asino kumamuti nang ilunod kata kayo. Diyak amo no niya ti sawak ador. Glory, dahil iti tandaan nam. Adak lang dito ang nakasagana amang saranay kan ka. Ador, Amomot ano dalos ti rantak para kan ka. Nakasagana kang agbalin nakatakunay-nay mo itaan niya mo na panubok asarangtam. diyak amo. Ngam kadagiti agundaway. Kasla diyak payla kaya ta panunutan ti may papan iti bagbagam. Okay lang kanyak. Maawatak ti sitwasyon mo ita. Basta kaya't ko atandaanam, nga daak lang dito'y para kan ka. Iti panagbalin nga inutil ti inak, gapu iti pan nakaatake naman ng Emmy, kaya rigan na anapilayan ti pamilyami. Tauray no kasjay a si bibiyag, kan kaden nami ti inak, kaya rigan na nga awanan kada kami, gapu iti kasasaad na. Nupay kasta, kanayon nga ipalagip kada kami ni tatang, arumbang lata pagyamanan mi,
tasaan na kami pa'y nga inulila ni nanang. Tiburidag akabsat ko ti kang runaan idi apam panunutan mi. Ta iti edad na asa nga pulo, impagarup mi no dakkel ti epekto kan kwa na tinapasamak. Ngam gapo iti naan-anay apam malawag kan panangigiya mi kan kwa na, naawatan na tinapasamak ket nagbalinpay akang runaan akatulungan mi iti panangasikaso mi kaninanang. Agingga adimteng kanyak ti maysa nga oportunidad manang ket inyo man ko daytoy iti amak. Napintas nga agpayso day nga oportunidad anak ko. Ang ay, Pampanunutan nyo kaditi kasasaad yun umadayo ak tatang. wen Glory. Ang mga no di mi kabailan ka ni Neneng nga adem timang taripato ko ni nanang yaw na agabrod kan. Kinapudno na tatang. Pampanunutak mo't day ta. Iso na laang tadakkel at tulong kada tayo na makaabrodak. Nang runa iti pagkasapulan ni nanang. Anak ko, Kan maysa, manmano adumteng di gondaway nga, ada si dadaan namang tulong kanyak, tapno makaabrodak. si Kaman Glory. No anya ti desisyon mo, suportaran ka. Tatang, Tanumang namnama tayo lagi ti panagsukay ko iti daga. Awan latam kon anak ko. E din tupay adwa kami iti inam nga agam-gam mulo iti daga kat makamtod tayo pay laeng. Kasanupay itan asisyak laengan. tatang, Iso ano anya ti panagkunam a pagsayaatam ken pagsayaatan tayo asang kapamilya. Sige anak ko, suportaran ka. apay analiday ka ading, Manang Glory? ada ka di parikot mo. Apay apo manaw ka? Neneng, ading ko, pudno ang naganos ka pay, nga mamati ak anawada ti panagpampanunot mo. Manang? Saanan ang mailimod kan ka ti kasasaad tayo iti biyag? Ti kasasaad ni nanang. Ngam amom ading ko, ipampanakkel ka unay. Ngamin, dakkel ti tulong mo iti panangay aywan tayo ka ni nanang, gapo iti kasasaad na. Love ko ni Nanang. Amok tayta, iso ka na yun nga asikasuam san ka di? Wan Manang. Iti ipapanaw ko, sika ti kang runaan apangital ka ni nanang. Masapul nga asikasuam anaimbag, nang runa no adda iji umani tatang. Kasapulan nga min ni nanang ti atensyon, kan panangipatag. Kat gaputa mapanak ag trabaho iti adayo, sika nga rod tinamnamaag amang ipaay kadagitakan kwa na. Sika ti kang runaan amang tulong ka ni tatang, inton addaak iji balasiw taaw. Di mo baybayan ni nanang, wen? Manang? Masapol ngamin nagtrabaho ak ading ko, para iti masakbayan tayo. Ado ti pagkasapulan ni nanang. Karaman pa'y di dagiti masapol mo para iti panagadal mo. Iso alaglagi pam amin nga ibilin ko kan ka. O sige Manang, matumpal. Agyaman ak ading ko. Maala, maturog kanta ni, adala man ti rabii. Ada pa'y klasem inton bigat. Maladangita na kitinaamwak, Glory. Ador, No pay kasta. Raang magtidesisyon mo nga umadayo.
Ngam sapay la ko mataagan nad kay ti papan mo ibalasiw taaw. Talaga nga agan nadak, takayat ko ang matulungan ti pamilyak. Para kadakwada no apay nga agsakripisyo ak nga umadayo. Glory, Ador, amok anapudno ka kanyak. Napanagnaka kon dayta iti namin adon adaras. Ngam sa anak ama naging bubukod, amom dayta. ha? Anya ti kayat mo asawan? Iti adayok. Kayat ko nga ibagakan ka, anawaya ka nga agayat iti sabali. Anya? Pudno asaan ka pa niya inaklon. Nga mamati ak amariknam nga adamot pasot mo iti biyag ko. Glory, Katap no saan kamot ama itali iti riknam para kanyak. Siya ko na mismo ti mangibagbagakan ka. Nawaya ka amang ibawing iti sabali iti panagayat mo. saan Glory? Jak to aramidan dayta. Si kalaang tayo ayatag. Kat kayat ko apanagnakan dayta ken ka. Ngamjak maibagan no anya ti agbalin agasat ko iti yaadayok. Jak kayat Glory pangasim. Di ka kuman agsaopay. Saan ka alapdan iti dayta panggap mo? Tamo ka para dayta iti pamilyam. Ngam pangasim ko ma, tadinak mo't iduron nga agayat iti sabali. Agurayak Glory. Ikarik dayta. Naimbaglakit din, tanakaadalak aging ga iti sekundarya. Uray kaskasan no, saan na ka marigatan ang makilangan kadag iti amok ditoy, tanalaing damot nga aging lis. Iso na lang tadyak magustuhan ti jar ti amok a lalaki. Sabali ti panagkitkita na kanyak, madlaw nga aggartem. Sapay, awan pa'y ti amok unay ditoy apada ka Pilipino. Tamanipod na kagtengak dito eh. Na minsan pa'y la pinalubusan da nga agpalailang iti day off ko. Ti kayat da, ada akla ang iti pagturturugak dito compound. No kasta a day off ko. Sapay masansan ita nga da papanan ti amo ka babae. Kakuyong na pa'y akanayon dagiti anak da. Ngamsa na bale, basta aganada ka kanayon. Jak itulok nga dadaka sa mapasamak kanyak iti kaadak dito'y balasiw tao. Glory! Ti amo ka lalaki, ay ayabanak. Apay nga ta, Glory! Come over here! mapanaklatan iti ayan na. Ta mga no makaungat, no sa anak nga umasidagkan kwa na. Pudno asa anak anarigatan, iti panangiprosesok, iti panagabrod ko manang. Gapo taadda tinang tulong kanyak. Kankas iti nakunakon, nakaragpatak met iti sekundarya. Ngam tinagbalin aparikot, kan tinagamkak iti kaadak iti balasiw taaw, kat ti amok a lalaki. Talaga ngamin asabali ti iwas na, manipod simmang petak iti balayda. Adda dagiti gundaway a masiputak aming mingmingan nak,
Ako namlan lamo-lamo akit kitaan na. Iso ang nagdoble an nadak manang. Awan ti makunada kanyak, gaputa malaksid akanayon ang nadalus ti balayda, manipod si Mang Petak, awan pa'y ti mapukaw kadagiti agkaiwara nga agkakapateg nga alikamen da. Kastametan dagiti alahas ken kwarta nga ibati dalatan itinusadino apaset ti balayda. Diyak ngamin kayat nga dapam kwatanda amang pasakit kanyak, iso ang nagtantana ngak manang. Ngamdimteng ti gundaway apagbutbut ngak. Maudi atawon idin ti kontratak kadakwada. Ti amok idi kat agmay saak iti balay dagiti amok, ngamjak nadlaw asim mangpetgayam ti amok a lalaki. Aday ta, nadalusan ti intero abalay dagiti amok. Sigurado ang maragsakan da paman a sumangpet da. Come here, Glory. Sir, what are you doing? Why did you grab me? Because I need you to make me happy. What? No, get off me! Come on, don't struggle. You can't do anything. No! Stop! You kaibutan na! I said don't struggle. You're mine now, Glory. Mine. Ayop! Oh, come on. Stop crying. I'm done with you. Ayop ka! Ayop! Oh, I cannot understand what you are saying, but I really enjoyed what we did. I'm so happy. I will report you to the police. Oh, really? Bust out! You think you have powers here, huh? Idiot! You can do nothing. Try to report me and I will tell them that you are a robber. They will hang you to death. What? That's right, Glory. They will hang you here in my country. So don't even think about reporting me. Ayop! Awanan ba eh? Ayop! Diyos ko! Ayat aramidag! Indatanas na kundi ayop nga mo! Indatanas na kun! Kailiw da kauna yan anak ko. Maragsakan kami taumadanin ti pa nagawid mo. Tatang, aldaw lang ang tururayak. Tagsublikan tupay ka didita, Glory. Saan ang tatang? Diakon kaya't tagsubli dito Apay, Glory. Adda ka din napasamak kan ka dita, anak. Ha? Kwa,
Awan, tatang. Awan. Sigurado ka? Sa bali nga minti tinor ti sungbat mo, itay dinamag kung nagsubli ka pa idi ka. Basta, sana kung agsubli dito'y tatang. At damotan basit na urnong ko. Malaksid ka dagiti patulod ko kada kayo. Ibaot ko laangan iti negosyo dita ti urnong ko. Tapno jakon mayadayumanan kada kayo. Glory, anak. Basta urayan nyo ti panagawit kon tatang. Agkikita tayon iti mabiit. Sige nga rod, anak ko. Agan anad kawan. Orayan may ti isasangpot mo. Agyaman nak Diyos ko. Nadanon mo't laangan ti aldaw ti panagawid ko. Dagiti amok. Nakaturog da pa'y laang. Kaslaawan anyaman nakadakwada pumanaw akon. Ngamaawan mo't ti bibiyang ko. Total, kagurak ti amok alalaki. Gapoy ti panangidadanas na kanyak. Ayok ti amok alalaki. Pumanawakit din. Agdiretso ako ni airport. Tama nga numaladawak pa iti aeroplano. Jack. Nakawara iti rabaw ti telebisyon tinginginaan arelo kan pitaka ti amok alalaki. Makamuditan. Alaag ti relo kan amin alinaon ti pitaka na. Total, sigurado asaan da pa yung makaring. Kabisado kun ida. Amangan no nakagtengak tun ije Pilipinas sakbay amaduktanan dati aramidak. Wana, alaak da itaarelo kan amin akwarta iti pitaka ti amok. Alaak kit din. Amok adakas man ang Emmy. Ngamrimming bauti gagar ko amang bales iti panangidadanas kanyak ti amok alalaki. Nupay kasta, napalalo ti panagtibayok manipod nakapanawak iti balay dagiti amok, agingga iti kaaddak iti airport. Nakaanga saklaeng iti nalukay, idi naglandingan ti nagluganak nga eroplano ditoy Pilipinas. Naunday pa'y apanawan ang nagdandanagak, gapu iti inaramid ko, sakbay apimanawak iti balay dagiti amok, iti naggapwak apagilyan. Ngamawan mo ti dakes ang napasamak kanyak. Aklunak manang, nga inayon ko ti gatad nga inalak iti balay dagiti amok, iti negosyo nga imbangon ko. Kat babaan iti panagsalukag kan panarabay kanyak ti Diyos. Ininot ang napaduras ko ti imbangon ko ang negosyo. Gaputa sa anak mo't a perpekto, kan maaklon ko ang nagbasulak, inaldaw lata nga ikidkid dawak iti pamakawan ti panagtakaw ko manang Emmy. Kagiddan moten ti panangikarkararag ko, adumteng ko matimay sa nga aldaw, kat maminpinsanan amapunas iti panunot ko, ti pan nakaidadanas ko iti sabali apagilyan. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Glory. Pagayam ko a Glory, umunay ti amin,
Agyamanak iti panangitalat mo iti maselan apadas mo. Saan laasika tinaidadanas iti sabali apagilyan. Adu kayo, ngam kaaduan tinagulimek tapno saan da kanon a maibabain. Ngam amom ka di adamo a makaengkwentro ak iti kasken ka, nga inaklon mo at tinakawam dagiti amom. Maawatak ti sakit tinakam mo, gapo iti napagteng mo kadagiti ima ti amom alalaki. Ngamaan niya nga rod, nalpasan a napasamak ti amin, kat saanan a maibabawi pay. Daytoy ti tandaan ang pagayam ko. Pamakawan ti kabilgan apang balas iti tao a nagbasol kadatayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti,